Nā te nui o te tautoko ki te kaupapa Homai He Rā, kua whakarewahia te kaupapa Nā Rā Maumahara. He kaupapa ā-pūtea e āheitia ai te tono a te hunga whakahaere i ngā kaupapa whakamaumahara i ngā pakanga whenua o Aotearoa i aua pūtea tautoko. He kotahi miriona tāra ia te tau ka whakaritea, ā, kua tapaina te tahua nei ki te īngoa Te Pūtake o te Riri. Ka mutu e harikoa ana te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell i tēnei kaupapa hou. Anei te pūrongo a Hānia Douglas. Kua mana te kōrero. Kei te harikoa i te mea i pōti pai i au, te whakariterite, te whaiwhai haere i ngā kōrero i puta i runga i ētahi o ngā marae o te motu. I puta i ēnei kōtiro te tohe kia tū he rā whakamahara ki ngā pakanga, me te aha ka pōi atu te iwi ki te tautoko. Tuatahi ki te whakaaetia ki tētahi rā, arā ko te 28 o Whiringa-ā-nuku, te rā i whakaritea mai ai, ko te kaupapa tui ka tū ki runga o Ruapekapeka ki taku mōhio, mō Te Tai Tokerau, ka mutu ko te moni, kua whakatahangia ko te whā miriona tāra a ngā whātau kei Mūtearo. Ko tētahi anō o ngā īnoi o tēnei tohe, ko te whai wāhi atu o ngā akoranga riri whenua ki roto i ngā kura, he īnoi kāore anō kia āminetia. Kua puta te whakatau kia āta titiro, kia whakatau i te hītori o Aotearoa ki roto i te ngā whanoke tanga o te motu. Ko te tohe nui ka tū ki waenganui e mātou. ki te Minita mō ngā Take Mātauranga. Hei te 28 o Whiringa-ā-nuku, tū ai te hui ā-rohe ki Te Tai Tokerau, ka hurihuri haere i te mata o te whenua ia tau. Hei te 8 o Hōngongoi ka wātea te iwi ki te tono pūtea i tēnei tahua hei whakatū hui maumahara ki ngā hāpori. Hānia Douglas, Te Karere.